Halo guys, apa kabar guys? Kabar. Halo guys. Dalam situasi sekarang yang wabah corona, kentut itu lebih mulia daripada bersih. Kamu wae, budak. Dalam situasi sekarang, musiat atau cepirit lebih mulia daripada batuk-batuk terusan. Sekarang mah begitu guys. Bersin. Bukan alhamdulillah, bersin. Astagfirullah. Tapi kalau kentut. Alhamdulillah. Kalau cepirit tinggal dikumbah, tinggal dimandiin, dibersihin. Kalau udah batuk-batuk berpikir, gue dimandiin gak nanti ya, waduh gimana ya kalau nanti gue tetap semangat bro, tetap semangat. Walaupun besok kiamat, kita harus lakukan yang terbaik hari ini. Walaupun besok pasti ada harapan, pasti. Dan kalau ada yang lagi jalan-jalan, efektifkan. Kalau tidak kira-kiranya menghasilkan uang, ya silahkan, karena semuanya udah pada libur. Kalau yang udah penting-penting lah, janganlah. Mau nongkrong cari cewek, gak ada cewek-cewek juga, ngumpet sekarang. Ya gitu ya bro, salam cayo.